Cä kɔn diaal ner kɛ mal rɛy thaani tin gööl tin can rɔ̱dan jek thi̱n. Ya kɛ gua̱a̱th mɛ ci lɔcdan tɛth Kuoth kɛ kɔn cop. Cɛ nuŋ kɛ lany nyɔk ɛn dam wä run David Gak Col. Cɛ ben kɛ kui̱ ŋi̱i̱c juɔkä ca̱ŋ lɔ̱ŋ kɛ mɛ la kɔn a lɛt ko la juɔk in wɛɛrɛ wä diɛn. Banɛ kulɛ kuɛn Sunday. Mɛn cɛ gɔ̱ri ca ŋɔak diaal ca kɛ thiäŋ kiɛ ca kɛ cuɔp. Ya rɛy ŋi̱i̱cädan kä bok ni Jacua min la gɔ̱rɛ wä nɛnɛ ŋi̱i̱c ni ŋäthä rɛy bok Jacua. Ŋi̱i̱c kɛl ŋi̱i̱c ni ŋäthä tin kuɛn kɔn kɛ kä juɔk in wɛɛrɛ wä diɛn mi cɛ gɔ̱rä Kuoth ɛ gua̱n ŋäthä. Ya mi ce̱tkɛ ni mɛ bi kɔn kul bi kuɛn cäŋ in kɛl in. Min lar wä ci kɛn cu kɛn diaal tuɔɔk. Ca kɛn diaal ca kɛ cuɔp. Ɛ kɛn kɔn ni kuɛn dee kɔn lɛŋ dee kɔn riɛl liŋ mi ca gɔr kä Jacua coc jɛn da̱r wi̱cdɛ kɛl bɛth ɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec. Ca gɔr thilɛ kɛl kä ya̱cni tin gɔw diaal tëë ci Kuoth kä ka̱m ji̱ Ithɛrɛl mi cu thul. Cua kɛn diaal thiäŋ kä Jacua coc jɛn da̱r wi̱cdɛ kɛl bɛth ɛn ŋuan wi̱cdɛ dhieec. Kɛn kɔn wä rɛydɛ kɛɛliw canɛ pal. Ci nɛy luɔc liak ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuäär wa kɛɛliw mi rɛl gɔ̱a̱r rɔ kɛ liŋ buɔ̱mdɛ ti diaal. Ku ci ti kɛɛl kɛnɛ gua̱a̱rdin kɛ ci nɛy kuën thaani kɛnɛ minini kɛ thikɛni rɛy ni̱ni kɔ ni ba. Thilɛ mi cakɛ lɛt kä jɛ mi dee lɔc jakä tɛth mi riek ji̱ kɔk kɛ jɛ nyuɛ nɛy ni kɛ jɛn ta̱a̱ tɛth nɛy. Kui̱c ɛmɔ kɛ ŋäc nɛy ta̱a̱da ci nɛy lɔc liak gua̱a̱rdin kɛ gɔɔy kɛnɛ kɔc lɔc in thil pek mi nyuɔ̱n nɛy. Tɛm bi nɛy nhiam ni go̱o̱p nɛy bi ŋi̱eec kɛ riet tɛl kɛ rɔ̱diɛn. Luaŋ jiäkdun gɔaa bä kɛ wä bo̱o̱th jɛn ce̱tkɛ min ci lar riɛn ku lɔc tɛth koc nɛy thiec kɛ cuɛ diɛ cu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa lɔcdan tɛth lɔŋ Kuäär Yecu kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ya rɛy ŋi̱i̱cä min juɔk min wɛɛrɛ wä min ca gɔ̱r i̱ Kuäär Kuoth ɛ gua̱n ŋäthä. Dee kɔn kulɛ kuɛn cäŋ in jäliɛn, cäŋ in jäliɛn dee kuɛn nyimanan, but cɛ te mi ci pen wä bɛ kuɛn kɛ gua̱a̱th i̱ dee kɔn lip kɛ jɛ dɛm. Bɛ cɛ ben kä kɔn kɛ thaak in dɔ̱ŋ. Ya riet in ca lar dee kɔn kuɛn ɣöö ci kɛn diaal tuɔɔk. Mi ca wee kɛn diaal jɛ riet ɛmɛ lɔ̱ŋ bi kɔn guic kɛn diaal. Kuäär Kuoth cɛ Ithɛrɛl ka̱m mun kɛɛliw. Kä jɛn cɛ jɛ ka̱m raar tet kä ji̱ tɛ̈rɛ diaal. Kɛn ji̱ tɛ̈rɛ diaal cɛ Ithɛrɛl jak moc kɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Mi la kɔn a kuɛn kɛ Jacua coc in da̱r wi̱c kɛl bɛth in ŋuan wi̱c ŋuan. Kä ca kɛn diaal thiäŋ ni kɛɛli mi la kɔn a kuɛn kɛ Jacua coc in da̱r wi̱c kɛl bɛth in ŋuan wi̱c dhieec. Riet i̱ cuali kɛn diaal ɛmɛ jɛ riet in guic kɔn. Riet mi ca wä ŋɔak diaal. Lɔcdan la tha̱a̱ŋ wäthni dɔ̱ŋ dee ni dak rɛy culture kɔn. Wä lat kɔn ɛ ti diaal. Mi a wä ti diaal yɛn wä tha̱a̱ŋ yɛn dhil ti jɔr. Duŋni ɣöö tin ŋuan kɛn bakɛ jɛ kɛ cikɛ pɛn guäthnikiɛn. Gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n ɛ riet Kuɔth rɛl kɛ rɔ̱diɛn ya̱cni Kuɔth tin gɔw tin cɛ ka̱m Ithɛrɛl. Wa thilɛ kɛl thi̱n mi ci pëël, kä thilɛ kɛl thi̱n mi ka̱n luɔc guäthɛ. Riet i̱ cuali kɛn diaal ca luɔc ɛlɔ̱ŋ ni kä ti nyin ŋuan. Kä luɔc jɛ kɛ luɔt. Kɛ ɣöö go̱r jɛ ba jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa bɛ ro̱ŋ rɛy cärdan ɛ gɔaa ni ɣöö Kuoth mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lar. Tin cɛ lar kɛn diaal. Ɛ kɛn diaal la läth ɛ lät ɔ. Mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ yac bɛ la̱t la jɛ lät. Nɛmɛ ɛ la̱t kɛ ni kɔn ɣöö Kuoth ɛ gua̱n ŋäthä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar cɛ wi̱i̱ a kac ɛ jɔk thi̱n. Ɛ gua̱n ŋäthkɛ kɛ thia̱ŋ ya̱cni kɛ tin cɛ lar. Ji̱ tɛ̈r Ithɛrɛl kɛn diaal cakɛ joc ɛ Kuoth. Kɛn dee kɛn cieŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ. Mun ɛ duŋ Kuɔth. Duŋni ɣöö cɛ Ithɛrɛl jakä ɣöö bɛ cieŋ thi̱n ɛn mun ɛmɔ. Rɛy kämi Kuɔth kɛ Ithɛrɛl mun kɛɛliw. Kɛnɛ käm lua̱ŋ kä ji̱ tɛ̈rɛ diaal thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi dee Ithɛrɛl kuany mi dee ben cuɔ̱ŋ kɛ jɛ nɛmɛ lätɛ kɛn. Nɛmɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuäär Kuoth tin la latɛ i̱ bɛ lat ɛ kɛn la lätɛ tɔ. Kɛl thi̱n kä tëë cɛ lar i̱ bɛ lat ɛ wä bɛ Ithɛrɛl ka̱m mun. Mun mɔ thopɛ jɛn kä lät kɛ diaal lät kɛ jɛn. Rɛy tëëkädan ɛ ɣöö mi ci kɔn ya̱ny ti ci Kuoth kɛ la̱r kɔn mi ci kɔn kɛ nhɔk. Bɛ tin diaal tin cɛ yac bɛ kɛ dhil lath gua̱thnikiɛn. Thil mi bi kɔn pi̱n ɣöö jek kɔn mi ci mëë ca jek kɛ gaat Israel mëë jek kɛn Canaan. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ëë ci Kuoth ɛ ka̱m gaat Israel ŋot ɛ tëëkɛ do̱r ŋot cieŋ thi̱n. Ŋäci ɣöö ci Kuoth car dee kɛ juɔc raar bat thil luäŋkɛ kɛnɛ ciɛŋ nyuɛ̈ni nɛn tin ca ka̱m yac. Ŋot Kuoth cumɛ gaat Israel kɛ ɣöö bikɛ dhil wä nhiam kɛ ɣöö thil do̱r mi bi dhil ŋot rɛy kethdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak a tekɛ Kuoth kɛ ya̱cni kɛ tin la latɛ. Mëë ci Kuoth lɛ gaat Israel kɛ kɛn gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ mi lotdɛ kɛ kui̱ kɛn tëëkɛdan. Nɛmɛ jɛn la kɔn a kuɛn kä ruac mi ca gɔ̱r ɛ jak ni Puɔl kä Timothi rɛwdɛ cio̱kä 2 bɛth 11 wä kä bɛth 13diɛn. Kuoth cɛ kɔn ka̱m ka̱n tëëkɛ. Ɛ la muc ce̱tkɛ mëë cɛ Israel ka̱m mun ɛ la muc. Kɛ ɣöö yac jɛn ɛ ɣöö bɛ mun bɛ thöp. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee Israel rɔ liak kɛ jɛ kɛ ɣöö Israel thilɛ jɛ mun nikɛ gua̱a̱th ëë bäkɛ naath mun. Ɛ Kuoth lar ɛmɔ ɛn bä yɛ moc kɛ mun kä bia wä cieŋ thi̱n. Ɛn mun ɛmɔ. Ɛ mun mi lo̱cni liɛth thi̱n kɛnɛ tuaar kɛ cak. Mëë ci Kuoth ɛ la̱t. Thilɛ mi dee Israel rɔ liak kɛ jɛ bɛ lar ɛn cɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ cä kɛ kɛp. Ɛn walɛ bä pa̱a̱r jɛ kɛ ciaŋ kɛn tëëk min ci Kuoth ɛ nööŋ kɔn. Ɛ jɛn. Mi cäŋ canɛ jɛ jek ɛn ka̱n tëëk ɛn walɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn rɔ liak kɛ jɛ banɛ lar ci kɔn duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ ɣöö Yecu Kritho li̱w i̱ jiaath. Cɛ rɔ thöp la muc kɛ gua̱a̱rdan kɛ ɣöö ci kɔn bilɛ li̱w kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dui̱rkä. Ci Puɔl kɔn com kä Ɛpɛthɛth cio̱kä 3 cio̱kä 2 bɛth 8 kɛnɛ bɛth 4 ɣöö ciɛ luɔt lät ni kɔn min ka̱n kɛ kɔn. Ɛ puc pa̱ny latdan kɛ ciaŋ gɔɔyɛ Kuɔth gɔaaɛ. Ɛ ci Puɔl ɛ gɔ̱r nɛnɛ i̱ min ca lar ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö mi canɛ li̱w kɛ jɛ kɛɛl banɛ tëk kɛɛl kɛ jɛ bä. Mi canɛ tëk kɛ ruɔt banɛ ruëc kɛ jɛ kɛɛl. Kä mi wä kɔn ɛ jay jɛn bä kɔn jay. Mi thilɛ kɔn ŋa̱th jɛn ŋot ɛ tëëk kɛ ŋa̱th kɛ ɣöö cɛ rɔ dee jay. Tin ni kɛ ruany ruac kɛn tin ca lat la ruac Kuɔth thia̱k kɛ kui̱ kɛn tëëkɛdan ci lɛ la wädan kɛ wec Israel kä Kɛnɛn kɛ ruaadɛ kɔn rɛy tëëkɛ mɛn kɔn thin ɛ tɛm lɛt Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ya̱cni kɛ diaal in yac kɛ kui̱ ram ɔ kä kɔn dee lath gua̱th dee kɛ lath gua̱thnikiɛn. Mi ci kɔn rɔɔdan luɛr mɛn ci Puɔl ɛ lar banɛ ŋɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ cieŋ ŋi̱r. Ka̱ndan ɛ muc. Ɛ muc. Kɛ ɣöö ɛ muc cärɛ ni kɛ mëë ti mun gan Israel cärɛ mëë ti Kɛnɛn. Kɔn dhil wä kɛ duɔ̱ɔ̱p luthä min ca nyoth ɛ ruaacni Kuɔth ɛn ɣöö dee kɔn wä kɛ jɛ. Banɛ kulɛ cop kɛ Kɛnɛn ka̱n tëëkɛ ca rialikä kuäär ni Kuoth cärɛ mëë cɛ mun rialikä. Kä yɛ jakä cop ji̱ Kɛnɛn ji̱ Israel diaal thi̱n. Ɛn walɛ palan kɔn nɛy ti thia̱k tin ɣöö canɛ bi cac rɛy ŋäthädan kɛ guurdan kɛ tin ci Kuoth kɛ lar kɛnɛ diɛwdan kɛ mɛn ci Kuoth lar dɔ̱ŋ cɛ wä pɛn guäthɛ. Kɛl thi̱n kä ya̱cni ci Kuoth lar ɣöö Yecu luny jɔk nyɔk go̱o̱rɛ banɛ nhial bi kɔn a liɛc. Ɛ tim kɔr ŋa̱th ɛn ɣöö Yecu bɛ dhil jɔɔc rɛy pua̱a̱r ce̱t mi ci ruac Kuoth ɛ lar kä banɛ jɛ nɛn ni kɛ waŋdan ɛ cikɛ wäŋ nɛn ti kɔŋ. A lɛk tëë Kuoth koc ɛ kɔn yop mɛn ɛ gua̱a̱th mɛ Kuoth la ya̱cni kɛ diaal a ka lɛth ɛ lät. Thilɛ mi la pɛlɛ. Kuoth mi tekɛ ŋa̱th cɛ ŋa̱th ɛ ca pɛlɛ cäŋ ci kɔn thil ŋa̱th wa ŋot ɛ jɛn tëë ŋa̱th kɛ ɣöö jɛn cɛ rɔ dee jay. Bi kuäär kɛɛl kɔn liɛŋ ci liɛŋ kɔn wanɛ nhiam Kuɔth kɛ laŋ. Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kuäär nhial kɛn piny kuäär wa kɛɛliw gua̱a̱r mi gua̱n cuŋ tel rɛl gɔɔy rɔ kɛ lɛny buɔ̱m rɔ ti diaal. Nɛy lɔc liak ŋi̱i̱c ka̱m ni wɛ gua̱a̱r kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Luäk nɛy kɔ bakɛ tekɛ buɔ̱m luaac kɛ liɛp ya̱cni diaal tin ci lat kɛ kui̱da. Ɣöö ci nɛy bi cac. Bakɛ jɛ ŋɛth Kuoth mi ci lar la jɛ leth guäthɛ. Luaŋ yiëëkdu mi di̱i̱t a thiɛŋ kɔn diaal tin ruac kɛn tin bi liɛŋ. Lɔc tɛth wi̱i̱ kɛɛl kɔ ci di̱i̱t cu gua̱a̱r di̱i̱t. Amen.